Bonswar zot tou, i en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Dimans swar. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pou domin bilten tanto. Anmezir ki konstriksyon nouvo batiman pour lekol segonder International School i kontinyen, konstriksyon nouvo landrwa tanporer pour sa lekol i osi kontinyen pour akey bann etidyan sa lekol letan zot retournen apre vakans an Septanm. Lakrwa Rouz Sesel i ranforsi son lekip pour ganny plis konesans lo premye swen pour fer kominote pli an sekirite. Touzour dan bilten, plizyer lazans lye avek lasante imen, lasante zannimo, lanvironnman ek meteorolozi in rankontre pour diskit lo ki mannyer zot kapab ranforsi koordinasyon antre zot pour sirvey lepidemi bann maladi ki kapab arive akoz sanzman klima. Osi dan bilten, lakonpannyen Seaweed Seychelles in lans dan en proze lagrikiltir pour montre bann fermye ki mannyer pour prodwi legim atraver sistenm hydroponics ki anfermen, an servan langre goman, bi se pour ogmant prodiksyon lokal dan en pti lespas. Bilten an detay aprezan. Konstriksyon pour fer en nouvo batiman segonder, en batiman trwa letaz kot International School, ISS, in konmanse. Sa i pou akomod logmantasyon dan lakantite etidyan ki pe lekol laba an se moman e osi alavenir. Anmezir ki konstriksyon i kontinyen, ISS pou tanporerman met son bann etidyan dan de nouvo lokasyon. Kot NSC Roche Caiman e kot fasilite lanbasad Lalibi zis akote International School, i sa de landrwa tanporer kot serten etidyan International School Seychelles, ISS, pou ete, antretan ki konstriksyon i kontinyen pour zot nouvo batiman segonder ek A-level. Bann etidyan lakres, osi byen ki bann etidyan primer P1 ek P2 pou baze kot NSC Roche Caiman, e bann etidyan segonder ek A-level, zot, zot pou baze kot fasilite lanbasad Lalibi ki zis akote sa lekol. Me bann etidyan P3 ziska P6, zot, zot pou reste kot ISS menm, Mont Fleuri. ISS is funding the full project. We have got an ambitious development project that has started for International School. We have already demolished part of our secondary facilities, and we are now in the process of building this ground plus three facility here on the Mont Fleuri site. This is due to the increase in pupil numbers in recent years at the International School. About 8 years ago, a third stream was added to the primary year groups with the new primary block. And that has led to an increase in pupil numbers. Now this increase has funneled through to secondary, and we've been running out of space in terms of secondary classroom to accommodate all the students. This leads us to a transition period until the works are finished. We needed to find some temporary learning environments for our students. We are very grateful to NSC, to the government, to the Libyan embassy, because we have been able to secure two temporary sites, the Libyan embassy right next door to the school and the Roche Caiman site. Bann etidyan i ekspekte bouz dan sa de landrwa tanporer letan zot retourn lekol sorti vakans le 7 Septanm. For the Roche Caiman site, we have 12 classrooms. Each classroom will accommodate 25 students and three staff. We also have some temporary toilets that have been set up there. We will have security provision. We've already got a fence that has been installed. We will have nursing provision. We will have a driver on site for any emergencies and a few additional staff as well to look after the children. On the Libyan site, we have five classrooms there, and they will be mainly used by the older children in secondary, so IGCSE and A-level students and some of our secondary staff. Again, there are some toilet facilities there. Madanm Valentine i dir ki ISS in enform bann paran lo bann laranzman tanporer e vizyon ki ISS i annan pour zot nouvo batiman segonder ek A-level. We had some meeting with parents and yes, of course, there are always some questions and a bit of anxiety, especially with temporary arrangements. But I think the main feeling is probably a bit of excitement as well and pride that the school is going through this development phase. Sa proze konstriksyon nouvo lekol segonder e A-level i ekspekte konplete boner lannen prosenn. Lakrwa Rouz Sesel i ranforsi son lekip avek bi ganny plis konesans lo premye swen pour fer kominote pli an sekirite. E pandan sa semenn ki'n pase, zot ti pe swiv formasyon pour konnen ki mannyer premye swen, pour konnen ki premye swen pour fer avan ki led medikal i ariv dan landrwa kot i annan en ka dirzans. Sa bann zofisye volonter Lakrwa Rouz pou osi apre pas sa bann konesans avek lezot dimoun. Premye swen i kapab fer en diferans ant lavi ek lanmor. Se avek en pti senaryo ki dernyen zour sa formasyon ti komanse. No breathing, Amelie, in a real situation, we put our face mask. Sa sesyon ti'n organize pour 5 zour, depi Lendi ziska Vandredi, kot Sant Formasyon Lafors Defans. Dan sa dernyen sesyon, bann partisipan in ganny sans aprann bann teknik esansyel pour reazir pour aplik premye swen dan okenn ka dirzans. Fasilitater sorti kot Lafors Defans, Lakrwa Rouz Lafrans e osi Lakrwa Rouz Sesel in met lanfaz lo lenportans konnen ki fason zot pou reazir letan zot pe donn premye swen avan ki led medikal i ariv sir plas. Atraver sa formasyon, sa bann volonter in ganny konesans pratik lo lafason ki zot pou kapab apros en dimoun ki bezwen led. Avek en lapros kalm, sekiriz sa dimoun e donn premye led dan diferan sitiasyon ki kapab ariv nenport ler e nenport landrwa. Claire-Marie Villevieille, en volonter Lakrwa Rouz Lafrans, i dir ki zot vin ede avek travay pratik pour edik bann formater dan ki fason pour donn premye swen. Le but, c'est de mener un programme de gestion des risques de catastrophe dans l'océan Indien. Et dans le cadre du partenariat avec les Seychelles, donc c'est pour les soutenir dans leur action. Par exemple, là, ils voulaient former plus de formateurs aux premiers secours, donc on est venu les aider à organiser cette formation. Le but, c'est qu'ils soient en confiance après pour organiser des formations aux premiers secours pour le grand public ou pour les volontaires. Du coup, on apprend beaucoup la pédagogie, comment les adultes apprennent, comment créer une formation, comment mener une formation et évidemment aussi comment appliquer les gestes de premiers secours. Andrea Laval, ki en volonter, i dir ki lenportans sa formasyon in anmennen pour li. First aid i pa en keksoz ki ou aprann deswit, ou bezwen annan practice, annan sa konpreansyon pour aprann fer li. Akoz ler ou pe gete konmela pa nou tou ki konn fer first aid. Konman instructor, ou bezwen annan sa letan, annan tou lobzektif, fer tou bann prezantasyon byen, e annan sa letan pour demonstre byen e practice byen avek ou bann volonter e bann future volunteers ki ti a kontan vin aprann first aid. E osi endik manm piblik la ki fason zot pou reakte si ariv okenn sitiasyon, zot i kapab dan semen piblik, i kapab enn ou manm fanmir, ki lafason ki ou pou reakte pour kapab ed sa dimoun ziska ler medikal i arive. Sandra Rose, ki en zofisye lyezon pour Lakrwa Rouz lo Praslin ek La Digue, in dir ki apre sa sesyon, zot pou kapab a zot tour form lezot volonter ki deside zwenn Lakrwa Rouz. Lensidan i pa zanmen averti, kot nou ete, i touzour la, nou kapab dan sa lanvironnman, nenport ki keksoz i kapab arive. Premye swen i kapab ed nou konman bann endividi, menm kot lakour, pa neseserman dan landrwa travay, pa neseserman dan semen. Donk, si dan en fanmir personn pa konn premye swen, oubyen sa dimoun ki konn premye swen, en lensidan i arive avek li, lekel ki pou asiste li? Lakrwa Rouz Sesel, Lafors Defans Sesel, Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros e osi Platform Dentervansyon Rezyonal de Losean Endyen, PIRWA, in dir ki zot pou kontinyen travay ansanm pour organiz bann formasyon parey a lavenir pour ki zot kontinyelman edik plis volonter ki enterese lo bann premye swen ki tre esansyel dan bann ka dirzans e ki kapab ede sov lavi. Ki mannyer pou ranforsi kordinasyon ant bann diferan sekter pour pli byen fer fas avek bann risk lasante asosye avek sanzman klima ti lobzektif en latelye ki'n fer resaman kot Eden Bleu. Plizyer lazans ki annan pour fer avek lasante imen, lasante zannimo, lanvironnman e osi meteorolozi ti partisip dan sa latelye 4 zour. Sa latelye in organize par Komisyon Losean Endyen, COI, atraver son rezo SEGA avek sipor Lazans Frans de Devlopman. Komisyon Losean Endyen, atraver son rezo SEGA, apele One Health, i tanzantan organiz bann latelye dan bann pei zil dan Losean Endyen pour sirvey lepidemi bann maladi ki kapab arive akoz sanzman klima. Sa i bann maladi ki kapab transmet avek imen atraver moustik, lera, zwazo ek zannimo domestik. Atraver sa latelye ki relye bann lazans avek lasante imen, lasante zannimo, lanvironnman ek meteorolozi, bann partisipan in kapab etabli en sistenm alert e partaz lenformasyon lo bann maladi dan bann pei zil dan larezyon. Il faut de la collaboration entre les différents secteurs, incluant aussi l'environnement, parce que quelquefois on a des animaux sauvages, on a le rôle du changement climatique dans la transmission de ces maladies-là. On a pu établir une priorisation. On a 10 maladies prioritaires pour les Seychelles. Parmi ces 10, durant l'atelier même, on a pu établir des SOP, des procédures de partage d'informations et les actions associées à cela pour chaque entité directement. Parmi lezot rekomandasyon ki'n sorti okour sa latelye, i pour ki sistenm lasante Sesel i ganny evalye e amelyore lo sekirite saniter. Sa i konsern sistenm desarz delo sal dan lanvironnman ki kapab annan bann bakteri rezistan ki poz en menas pour lasante dimoun ek zannimo, sorti dan bann lopital, laboratwar ek lendistri. Bann partisipan in osi propoze pour etabli en sistenm alert ki pou entegre lenformasyon sorti kot lotorite meteorolozi ek lasante. Ça nous permet d'anticiper avant même que les maladies ne surviennent. On peut anticiper avec ces données-là, un mois avant, quelques semaines avant, qu'il y aura une épidémie. Ça permet de prépositionner, de préparer tous les acteurs par rapport à la réponse à apporter. Et mieux que ça, ces réponses à apporter, on va préparer les procédures. Donc, automatiser tout ça. Comme ça, dès qu'il y a une alerte, on sait exactement qui fait quoi. Donc, ça, c'est dans le pipeline. C'est en cours de mise en œuvre déjà. Lot rekomandasyon i lo sirveyans kalite ler ki nou respire, kot polisyon i annan en lyen direk lo bann alerzi ek diferan maladi respiratwar. La Commission de l'océan Indien, avec l'appui de l'AFD, on est en train de faire les passations de marché, hein, le procurement, une station de référence sur la qualité de l'air et des capteurs, des sensors sur la qualité de l'air. Ça va aider, étendre ce que les Seychelles disposent déjà. Donc, on va suivre la qualité de l'air, on va le mettre en lien avec l'évolution des maladies respiratoires. Et ça nous permet aussi d'agir là où il y a les sources de pollution, quand on a l'évidence scientifique que c'est associé avec les maladies respiratoires. Ler i ti adres bann partisipan, Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ti dir ki sa latelye i donn en platform enportan pour fer dyalog, refleksyon e pran aksyon. You have taken an honest look at where our surveillance systems are performing well, where gaps remain, and where further investment and strengthening are required. More importantly, you have moved beyond identifying challenges to agreeing on a clear and shared set of actions. The joint prioritization of zoonotic diseases and the validation of the way forward for our national One Health platforms gives us an important foundation. We now have a shared understanding of where the greatest risks lie at the intersection of human, animal, and environmental health, and greater clarity on the roles and responsibilities required to address them. Sa latelye i pa termin la, detanzantan i pou annan bann swivi ki pou ganny fer atraver lasistans a distans pour vwar progre atraver bann endikater ki ti ganny defini dan sa latelye. Hydroponics, en metod pour plant dan delo olye later, i en nouvo metod lagrikiltir ki pe ganny ankouraze isi Sesel, sirtou dan bann landrwa kot later i limite. Lakonpannyen Seaweed Seychelles in lans li dan enn sa proze avek en sistenm ki pa bezwen lalimyer soley e pe servi gomon koman langre. Sa avek bi vin en legzanp pour bann fermye pour annan plis prodiksyon organik, sirtou dan bann landrwa kot later i limite. En lavantaz sistenm hydroponics, sa metod pour plant dan delo, se ki i pran mwens lespas an konparezon avek plant dan later. Kot son baz Zil Eve, Baie Ste Anne Praslin, Seaweed Seychelles pe lans li dan en proze kot i pou kapab prodwi 5100 plan alafwa, parey leti ek bred. Seaweed Seychelles pe anvi montre bann fermye ki i posib pour servi langre gomon pour fer sa kalite lagrikiltir. In osi antre an partenarya avek lakonpannyen ki fer sa sistenm hydroponics, Linden Green, pour fer sa sistenm disponib pour bann fermye. Nou kapab fer en hydroponic system ki kapab ed fermye fer zot bann pri ek zot bann kou desann, pour zot kapab offer pli better quality, higher product. Apre lotel pou aste plis ek zot. So, sa ki nou pe mazin fer, at the same time osi, nou pe mazin fer organic, akoz nou already fer nou liquid seaweed. Liquid seaweed, ou kapab met li dan delo. So, sa pou ed sa bann plant pous pli vitman, pli healthier. Minis responsab pour Lagrikiltir, Wallace Cosgrow, ti envite doner pour devwal plak sa sistenm hydroponics komersyal ki an fermen. Minis Cosgrow i vwar sa konman en bon linisyativ pour ankouraz fermye pour prodwi plis manze avek lakantite later ki disponib. I dir ki i deza annan en demars ki gouvernman Sesel in konmans fer avek gouvernman Lasin lo sa size. Nou annan en progranm pour nou kapab anmenn bann, sa ki nou apel bann model, bann demonstrasyon, pour nou kapab train nou bann fermye isi, e nou pou osi anvoy bann fermye Lasin kot zot pou al aprann bann sistenm hydroponics. Me avek sa dimoun an partikilye ki'n fer sa sistenm isi, nou ganny en pti diskisyon. I annan posibilite akoz zot pe operate dan bann lezot pti zil osi, bann design zot in fer pour bann lezot pti zil, pour bann fermye ki supply, par egzanp, bann lotel. E i dir mwan i annan posibilite, napa korpori, nou a gete, zot kapab fer bann lezot setup pour si i annan bann fermye ki enterese. Annefe, dan proze avek Lasin, nou annan en setup ki pou ganny met kot lekol lagrikiltir Anse La Mouche, pour bann manrmay konmans en progranm hydroponics, high-tech farming kot lekol li menm. I ti pandan Expo 2020 ki ti fer Dubai an 2021 ki korperasyon ant Seaweed Seychelles ek lakonpannyen Larepiblik Tsek, Linden Green, ti konmanse. Sa lakonpannyen ki ozordi i annan 6 an leksperyans, i dir ki i aprezan pare pour vin avek bann sistenm hydroponics dapre bezwen sak fermye. If you want to grow 1,000 crops per month or 10,000 crops per month, then the price range is very, very wide. But all starts around 20,000 euro. And 20,000 euros for how many crops? Let's say lettuce. You can have different crops. The diversity of the crops is very high, but the number of the crops for 20,000 euro, you can grow around 2,000 crops per month for sure. What about the electricity consumption and water? Water. It's very low actually, because it's, as we said, it's hydroponic, so water is reusing. So the consumption is, I would say, very low in these kind of systems, and energy also, because we use very, very good components as a special LED lights, or fans or pumps, which consumption is not that high. Si en fermye i anvi fer 1000 latet leti, or 2000, or 3000, ki nou kapab actually offer as a price range, sa nou pe asize pour work out ki mannyer nou kapab actually fer en structure, schedule, pe travay avek Minister Lagrikiltir osi. Si ou pou anvi antre dan hydroponic, this is the scheme. Tan kantite, si ou anvi fer sa, i sa pri. I ekspekte ki dan ankor en mwan, Seaweed Seychelles pou'n reisi prodwi 5100 plan legim organik an servan zis delo e langre fer avek gomon. Bilten i kontinyen. Resaman, de chef spesyalize dan lakwizin manze vezetaryen e vegan ti isi Sesel e zot in fer en seri masterclass. Apre bann etidyan lakwizin Lakademi Tourizm STA, bann chef e osi kwizinyen sorti dan bann diferan letablisman touristik in azot tou benefisye dan en sesyon 2 zour kot lotel Avani Plus Seychelles. Sa linisyativ Departman Tourizm in ganny sipor O Komiser Lenn pour Sesel. Bokou fwa, letan ki bann touris ouswa viziter ki manz manze vezetaryen i vizit Sesel, opsyon ki annan lo meni dan bann restoran ouswa lotel i ase limite. Bann viziter ki bezwen manz depi pti dezennen, dezennen e dinen, i vwar zot pe manz preski menm keksoz. Se isi kot lotel Avani Seychelles ki bann travayer lakwizin sorti dan diferan letablisman touristik ti zwenn avek de chef spesyalize dan lakwizin manze vezetaryen Endyen. Premye keksoz ki ti atir latansyon, se sa kantite zengredyen e zepis byen kolore. E la, pandan 2 zour, de group kwizinyen ti pou pas letan dekouver bann nouvo pla e konn plis lo kwa ki zot kapab met lo zot meni konman opsyon manze vezetaryen. You can have it with coconut chutney, tomato chutneys. We have different varieties of chutney we prepare in India. Even coconut chutney can be prepared in three, four ways, like in the red color, like it is like made red chili, whole red chili paste. Bann ki ti la ti profite pour aprann kwi pa zis manze so, me osi deser. E apre sak pti demonstrasyon, tou dimoun i ganny sans goute e dekouver sa ki chef ti'n prepare. Bann partisipan in tre satisfe avek sa masterclass e konesans ki zot in gannyen. First thing ki actually mon kapab dir, se ki, parski tou zengredyan ki actually zot pe servi pour educate nou lo la, i actually keksoz ki nou kapab gannyen isi Sesel. So, which is very good. I pou ed mwan, mon konnen pou ed larestan nou bann koleg chef ki la, pour kapab servi sa bann keksoz pour nou kapab donn en pe plis sa servis pour sa bann kliyantel ki nou annan. Currently, kot mon letablisman nou annan plizyer nasyonalite e nou gannyen en pe sa. So, nou annan bokou bann dimoun ki vegan ki vini, ki vegetarian. So, sa osi pou very helpful pour konn sa e pour kapab delivre en pe plis varyete baze lo kwa ki mon pe kapab gather ozordi. Ti enteresan, mon kapab aprann ki mannyer pour fer bann manze, espesyalman breakfast, vegan, vegetarian, konmsi. Ti enteresan. Pou mwan kantite, akoz sa ki mon pe pran la, mon pou al met li an pratik osi dan mon louvraz. Kapab fer lezot keksoz osi ki mon pa ti konnen. Lo son dezyenm zour, en lot group chef e kwizinyen sorti dan lezot letablisman touristik ti osi ganny sa sans pour swiv sa masterclass. E ver lafen sa enn sesyon, Minis pour Tourizm, Amanda Bernstein, akonpannyen par Sekreter Prensipal Sheeran Francis, ti osi ganny sans swiv en parti sa sesyon. I only caught the end of the lesson, but I've already picked up a few things. So I'm pleased I was able to come. So I hope today was informative and enriching for everybody. Here in Seychelles, we're very good at substituting, learning and developing new ways of doing things based on what we have available. And it's always wonderful to see specialists in their areas at work and see what we might be able to take away and incorporate in our own menus and things. So thank you again for your participation. Sa linisyativ i enn siporte par O Komiser Lenn pour Sesel e dan en vizit kourtwazi ant bann o zofisye Departman Tourizm e O Komiser Lenn, Msye Rohit Ratish, kot Botanical House, zot in eksprim dezir ki sa bann linisyativ parey i kontinyen a lavenir. It's wonderful to work on something so beautiful as, like, food. I'm glad that we share this heritage in terms of cuisine is great. My friends are here from India and they're enjoying it a lot. But you said there's a gap and then we needed to address that. And with the increasing number of Indian tourists that are visiting Seychelles and into the future, we see great expansion in that area. I think this sort of lays the foundation as far as the food options that you bring as a country. Pour sa de chef ki'n diriz sa bann masterclass, zot tre ankouraze par lentere bann partisipan Seselwa. It was wonderful experience. Even we have learned many things from them as well, whatever spices they were using. And even whatever they have learned, they have shared their experience and whatever feedback we got was wonderful. E osi kot sa rankont, dan en pti seremoni ki ti swiv kot Botanical House, Minis Bernstein ti ofisyelman remersye O Komiser Lenn de lapar gouvernman Sesel. So to His Excellency the High Commissioner, and through you, the government and people of India, thank you very much for this. This is a friendship you can taste. This is a fitting note that all Seychelles and India can celebrate together. And to our chefs and students, our tourism establishments, and everyone who gave their support and help this week, thank you very much. Answit, Msye Ratish ti prezant avek Minis Bernstein en nouvo liv avek bann reset manze vezetaryen Endyen. E i ti an retour prezant en liv reset lakwizin kreol Seselwa avek Msye Ratish. Sa masterclass in osi ganny fer lo Pralen. Dernyen size dan bilten tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en bonn fen dimans e osi en tre bonn semenn.